kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras mga tugang alas 12:04. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na do mga tugang. Martes kunyan, petsa 28 sa bulan kan Enero 2025. Ini po ang bareta alas 12. Asin kami ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardelot Daing Iba. Enot sa headlines ito yung darakulang mga bareta. Legazpi City Water District nagpaliwanag manungod sa problema sa supply ng tubig sa nagkapirang mga purok sa barangay Buyuan, Matanag, Asin, Bunga. Community Environment and Natural Resources Office o Senro Ginubatan nagtataonin libreng similyanin kahoy na pwedeng itanom. Pagpakarhay sa luho sa tinampo sa barangay Bugtong, Legazpi City nasa proseso na sigon sa kapitan kang barangay. Konseho kan Barangay Bugtong, Legazpi City nangapodan sa Aleco na tangkasonaan putol na poste sa Purok 4 kan barangay dahil sa peligro kaini sa publiko. Sa lado nasyonal, propesto na palawigon ang termino kang barangay asin SK officials lusot na sa ikaduwang pagbasa kan Kamara de Representantes. Validasyon sa mga election-related incidents, pipahidali na ni Chief PNP General Marbil. 7 suspected election-related incidents na irehistro 2 digdi ang gadan sigon sa PNP. Mga biktima ni love scam padagos na nagdadakol mantang paharanian Valentine's Day. Sa ibang nasyon, immigration crackdown ni US President Donald Trump, naka-aresto na nin maabot sa 1,000 na illegal immigrants. Baretang sports, magtugang na Carlos asin Carl Eldro Yulo, naghilingan sa PSA Annual Awards Night, Kasubanggi. Yan ang headlines. Munyan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Kunyan sa detalles kang bareta sa lado lokal, dapat nasa itaas na porsyon ka mga Purok 4, 5, asin 6 sa barangay Buyuan, Purok 5 kan barangay Matanag, asin Purok 4, asin 5 kan Bunga, Legazpi City, ang sources ng tubig para mapakarahay ang bulos kan tubig sa mga naka-star digdi. Ini ang paliwanag ni Legazpi City Water District General Manager Jess Rico Salazar sa DCGP News matapos na magpahayag ng kulog buhot ang mga residentes kan nakaaging barangay na haros masarong bulan na sindang wala ng tubig sa ibong kanhali sa inda ang mga sources ng tubig. Sa pagkikipaghuron kan DCGP News kay Salazar, sinabi kay nina pigalat ninda ang resulta kang pag-aadal katuwang ang Mines and Geosciences Bureau para madeterminaran kung pwedeng mag-drill ng tubig sa nasabing mga lugar asin babakalo ninda ang daga na igwanin source ng tubig. Saro pa sa mga problema kan LCWD, iyo ang puro palsok na supply ng kuryente asin ang pag-fluctuate ng kuryente na nakakaapektar sa operasyon ka mga pasilidad digdi dahil tanganing maapektaraman ang bulos kan tubig sa barangay Matanag, Bunga, Buyuan, Bagong Abre, Pawa, Dita, San Joaquin, asin Tamauyan. Sinabi ni Salazar na nag-request na siya sa Aleco ng technical meeting manungod sa bagay na ni para maaksyonan asin mag-ibon remedyo para man mapakarahay ang bulos kan tubig sa syudad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Bio-flu. 2 or more symptoms? Baka flu na yan. I-bio-flu na. Nagtatao ang Community Environment and Natural Resources Office o Senro Ginubatan nin mga similyanin kahoy sa publiko na interesadong magtanom. Ini ang pinag-anunsyo ni Senro Officer Ferdinand Baltasar kung sain libre ang paghagad nin mga pangtanom na fruit-bearing trees arog kan pili, nara, kamagong,
kape, nato, balikgang, asin iba pa sa saindang opisina. Ipinaliwanag ni Baltasar na ang mga seedlings ang natipuninda hali sa mga personang naga-apply nin permito cut trees. Kung sain kasalida kaini ang pagdunar nin sanggatos na similya nin kahoy. Katakod kaini pig-inganyar kan Senro Ginubatan ang publiko na magtanom nin kahoy para mamitigar ang epekto kan climate change sa satuyang kapalibutan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. United Home CTAB. Basta CTAB. Nagawang Unilab. May sukli ka pa. Nasa proseso ng unyan ang PhilHydro asin ang private contractor para sa pagirahay kan luho sa tinampo sa barangay Bugtong, Legazpi City. Hinang kinumpirmar ni Kapitan Joel Ador makalisan sa iyang pag-follow up sa mga magaganigong opisina tanganing makaskas na aksyon dahilan sa piligrong pigdadara kaini sa publiko partikular na sa mga motorista na nag-aani digdi o nag-aagi digdi. Sinabi ni Ador na basado sa nakuha niyang impormasyon sa kontratista, pighalat na sa nanindaan go signal kan Legazpi City Engineering Office matapos na makapagsumitir naman ka mga kaipuhan na dokumentos kung kaya posibleng unya na simana mapuna na ang pagkapakaray kaini. Dugang pa ni Ador na in kaso wara nin development kunya na simana iraranin na niya ang reklamo sa City Hall partikular na kay Alkalde Alfredo Garbin Jr. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Ipinangapod ani Kapitan Joel Ador kan Barangay Bugtong, Legazpi City sa manihamiento kan Albay Electric Cooperative na tangkasunaan sarong putol na poste sa sa Purok 4 kan barangay na nagiging peligro sa mga residentes digdi asin sa mga nagaagi. Sigon kay Kapitan Ador, 3 taon na sindang balik-balik sa opisina kan Aleco para i-follow up kuno arin inihahalion sa pagsasabing pigagakuda na sa naninda ini para mamantinir na nakatindog dahil sa mga linya kan kuryenteng mantinidong nakakabit digdi. Sinabi ni Kapitan Ador na delikado ang poste sa mga nakaistarhan rin ni digdi kung sa nasa 50 harong ang nakapalibot digdi, asin ang lokasyon ang nasa busy road. Kung kaya pigiinguwa maninda na matangkas ini sa lalong madaling panahon para sa kaligtasan kan gabos. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Sa iba pa niya itong baretang lokal, nagsumitir ng letter request si Alcalde Alfredo Garbin Jr. sa sangguniang panglungsod kan Legazpi. Tanganing hagado na magpasa ng resolusyon na minatugot sa iya na magsumitir ng request sa Commission on Elections o COMELEC para sa exemption sa paggastos ng pondo kang gobyerno para sa mga proyekto, programa asin serbisyo na pig-implementar sa syudad. Sinabi ni Garbin na kaipuhan na makahagad ng exemption sa komisyon para daiman mapindyente ang mga espesipikong proyekto kan lokal na gobyerno kan Legazpi na mapapakinabangan ka mga Legazpeño mantang nasa election period. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Naglalaom si Alcalde Domingo Escoto kan Uwas Albay na maikakalendaryo na kan sangguniang panlalawigan kan Albay ang pag-review sa budget kan lokal na gobyerno kan taong 2024 para maitaon naman ang mga benepisyo kan mga empleyado na dapat kuta ng naresibina kan Disyembre 2024. Ini ang pahayag ni Escoto sa DCGB News. Makalihis na mapindyente ang pag-release kan nasabing mga insentibo dahil sa proseso na kaipuhan na sunodon. Sigon kay Escoto, makalihis na maisumitir sa Provincial Budget Office, isasalang naman ini sa pag-aadal kan Hunta Provincial kan Albay bago ini maaprubaran. Sinabi ni Escoto na daiman pwedeng basta-basta na sa naining itao sa mga empleyado na dai nagaagi sa proseso dahil sa bayolasyon na pwedeng makumitir. Mientras tanto, madugang ni mga health workforce sa Josepina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital asin Dr. Lorenzo P. Ziga Memorial District Hospital sa probinsya kan Albay. Ini matapos na aprobaran kan Committee on Laws, Rules and Oversight sa pangenot ni Board Member Attorney Sheena Onrubia de la Cruz ang pagkakaigwanin Memorandum of Agreement sa pagultanan kan Gobyerno Provincial kan Albay asin Department of Health Bicol para ma-realisar ang nasabing programa sa pagikan Post-Residency Deployment Program
program kan DOH i-deploy sa duwang ospital ang mga doktor sa 5 priority specialization kan PRDP na internal medicine, pediatrics, obstetrics, and gynecology, surgery asin anesthesia. Sigon sa available residents, asin pangangaipo kan recipiente hospital. Sa impormasyon ay pinaluwas kan Provincial Information Office ang kasunduan epektibo sa laog nin tulong taon na sin pwedeng i-renew base man sa desisyon kan duwang lado. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra, San Miguel. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Ipinangapodan kan Department of Agriculture Bicol sa mga kooperatiba asin asosasyon nin mga parauma sa Bicol Region na mag-apply para sa akreditasyon nin Rice Competitiveness Enhancement Fund para maging eligible sa mga interbensyon na ipigtatao. Sa press release kan DA Bicol, ang mga interesadong farmers, cooperatives and association na mag-apply sa RCEF accreditation ang kaipuhan na magsumitir ng letter of intent na ka-address kay DA Bicol Regional Director Rodel Tornilla. Kaibahan ang iba pang mga documentary requirements, arugan certificate o registration sa mga government agency, farmer association profile, kasabay ang listahan kan mga opisyal asin miyembro, omnibus sworn statement, asin an endorsement, hal sa saindang Municipal Agriculture and Fishery Council o MAFC o Local Government Unit. Sa pinakaultimong datos kan DA Bicol, sagkod Enero 2025, nasa 1,466 na mga farmer association ang akreditado sa Bicol Region. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Hatid po sa atin ng RightMed dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. Sa dagdag niya tong baretang lokal, bagsak sa kulungan si alias Buboy kang barangay 35 Tinago, Legazpi City, makalis na madakop kan mga personalis kan Daraga Municipal Police Station sa inibong gun bust operation kaswapon sa Purok 2 Barangay Sipi, Daraga Albay. Sa press statement na ipinaluwas kan Daraga Municipal Police Station, ang 36 anyos na sospetsado kay banan sa listahan ka mga street level individual na maigot na pigmaman-manan ka mga kapulisan. Sa nasabing operasyon adakop sa akto ang suspect na nagpapabakal nin sarong kalibre 38 na revolver na kargado nin 4 na pidaso nin live ammunition asin wara ni mga papeles kasalida nin buy bust money na minakantidad nin 3,000 pesos. Na pera kini na-recover man sa posisyon kan suspetsado ang 2 pidaso nin heat sealed plastic transparent sachet na pigtutubudan na may laog na Cebu na nagkakantidad nin 13,600 pesos. Sa presente ang suspetsado na sangatanan ng kasong pagbayular sa Republic Act 10591 o unlawful manufacture, importation, sale or disposition of firearms or ammunition or parts thereof, machinery, tool or instrument used or intended to be used in the manufacture of firearms, ammunition or parts thereof, as in ang Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Nadakop ka subanggi ang sarong negosyante sa munisipyo kan Pulangi Albay na nakakahampang sa kasong carnapping kan mga personahes kan Pulangi Municipal Police Station sa pangingenot ni Acting Chief of Police, Police Lieutenant Colonel George Meneses III. Sa impormasyon ay pinaluwas kan Albay Police Provincial Office. Poko mas o menos alas 7 ka subanggi ka nadakop sa barangay Poblasyon ang suspect na may existidong warrant of arrest na ipinaluwas kan Regional Trial Court 5th Judicial Region, Branch 11, Ligao City, Albay na may petsyang Enero 27, 2025. Ang 39 anyos na suspect ang nahahampang sa kasong pagbayular sa Republic Act 6539 asin nasa 200,000 pesos ang pinagrekomendar na piyansa. Sa ngunyan, ang suspect ang nasa kustudya kan Police Municipal Police Station para sa magkakanigong disposisyon. Mga tugang primerong parte po yan kasatuyang bareta alas 12, mga bareta sa lado lokal. Ang bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon sports asin iba pa, makalis lamang po kini. Ang numero 1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas, tama,
kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat. Joey Salceda, albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kung Joey Salceda. Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Nagtatabang na puun baga ito. Sinda kita ika-ako Bicol. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo. Lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka-hobenesan yan. Ang AKB Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something smarty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the
1 and 2, 1 and 2. Pag dalawa ang symptoms, it might be flu. 2 or 3, 2 or 3. 2 or more symptoms, anong sabi? Baka flu na, lagnat at sore throat mo. Iba yung flu, iba yung flu. Baka flu na, body pain, sipon, ubo. From post-nasal drip, pag symptoms 2 or more, iba yung flu. Ang flu combination mo. Pag 2 or more symptoms, baka flu na yan. Kaya, buy flu na! 8 pesos SRP lang. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of BioFlu. If symptoms persist, consult your doctor. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang Generica, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginawa. Yan ang ginhawang Generica. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Ang baretang ini hatod sa Indokan. United Home Kinilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Sa bareta niya to sa lado nasyonal, inaprubaran kang Kamara de Representantes sa kaduwang pagbasa ang propesto na palawigon ang termino ka mga opisyal kan barangay asin sangguniang kabataan o SK. Ang propestong House Bill 11287 na ang panginot na utak kayo si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez inaprubaran sa sesyon kasubanggi sa pagikan Viva Voce voting. Kaibanan sa propestong lay na gibuon na 6 na taon ang termino ka mga elidong opisyal kang barangay asin SK asin ang pagpapauktaba kan eleksyon ngunya na taon asin pagbalyo kani sa ikaduwang Lunes kan Mayo 2029. Nalimitaran man ang mga elidong opisyal kang barangay sa duwang magkasunod na termino mantang sarong termino sa na pwede ang mga opisyal kan SK. Sa irarong kan bill, ang gabos na incumbent na barangay asin SK officials na nanggana kan Oktubre 30, 2023 mantenido sa posisyon sagod sa makatukaw ang mga bagong opisyal sa Mayo 2029. Apera na sana kung sinda matatanggal o masuspendir sa saindang posisyon. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nagpaluwas nin orden si Philippine National Police o PNP Chief General Romel Francisco Marbil sa iyang mga ground commander na rikasan and validation kan mga nairehistrong kaso nin suspected election-related incidents o ERI. Enot nang inireport kan PNP na igwang 7 suspected ERIs kung sa induwa digdi ang nagadan. Sigon kay PNP spokesperson asin PRO3 Region Director Police Brigadier General Jean Fajardo na pinag-orden ni General Marbil na dai na paghalaton an itinalaan na sampulong aldaw para sa validation. Imbis kay ni dapat na magkondukta nin pag-uugid asin magsumeter nin findings asin rekomendasyon kung ang mga nasabing insidente may kukonsiderar na validated ERIs. Ang Regional Validation Committee kan PNP ang ordinaryong pigtatawan nin sampulong aldaw poon sa petsa kan insidente para aramon ang klasifikasyon kan mga ini. Alagad sa direktibang ini, gusto ni Marbil na mas mahalaga ang tulos na aksyon para masiguro ang makaskas na pagresolbar kan mga kaso. Nakapagrehistro na ng 7 suspected election-related incidents o ERI ang Philippine National Police o PNP. Sigong kay PNP spokesperson asin PRO3 Police Brigadier General Jean Fajardo, nasaro digdian na rehistro sa Region 1 kung saan sarang municipal councilor ang naging biktima. Binadila sinagadan ini kanduwang nakalunad na sa motorsiklo mantang nagpapamahaw kan Enero 25. Mentre sa saro man na taga-suporta kan nagkakandidatong municipal councilor sa Maguindanao ang gadaan sa Region 12. Nangyari ang insidente kan Enero 18, sigong kay Fajardo, nagapadagos pa ang investigasyon sa insidente. Apera digdi, nakapagrehistro man in sarong suspected ERI sa Region
Region 2 asin apat man sa Region 6. Sigung kay Pardo, maagi sa validasyon kan regional offices kan PNP ang mga suspected ERIs para maaraman kung validated o non-ERI ang mga nairegistrong insidente. Padagos ang pagdakol kan mga nabibiktima nin love scam mantang paharanian bulan nin Pebrero o aldaw nin mga puso. Ini dahil dai pa man giraray na pupugulan ang mga nairehistrong biktima sa online kan nasabing scam na mas nagiitaa sa paglaog kan bagong bulan. Apisar kan bilog na taon, may nairehistrong kaso nin love scam. Sigun sa tagapagtaram kan Department of Information and Communications Technology o DICT na si spokesperson Renato Paraiso, mas nagkukusog pa ini lalo sa bulan nin Pebrero. Paliwanag niya na ang pagkahiligan kadaklan sa mga Pilipino na mag-post online, iyo ang saro sa pigihiling na rason kunata may mga nadadara sa panloloko. Dahilan digdi nagtaonin patanid si spokesperson Renato Paraiso na mag-ingat sa makaskas na pag-abante kan mga relasyon sa mga nakahuron sa dating apps na pigagamit. Katakod padigdi, sinabi niya na pirming nabibiktima mga senior citizens. Sinabi niyang di pa masyado tatao ang mga gurang pag-abot sa paggamit nin social media. Mientras tanto, pipaimbestigaran sa Senado ang requirement ng Bureau of Internal Revenue o BIR na nagpapatakot sa tax exemption privileges ka mga kooperatiba. Dahil ang digdi isinumitir ang Senate Resolution 1236 para maimbestigaran ang requirements na ang mga miyembro kang kooperatiba kay puwan na magpailing ng Tax Identification Number o TIN bago makakuha ng Certificate of Tax Exemption o CTE. Sigun sa Revenue Memorandum Circular o RMC number 124-2020 at BIR ang requirement na magkaigwanin tin nakabase sa probisyon kan National Internal Revenue Code na nagsasabi na ang sisay manatawo na kay puan gumibo magsumitir o magsangat nin returns, statement o ibang dokumento dapat magkaigwa nin tax identification number. Pero ang pagsumitir nin tin hali sa gabos na miyembro kang kooperatiba day kay puan para sa tax exemption susugman sa Article 60 as in 61 kan Philippine Cooperative Code of 2008. Kadaklan man sa mga miyembro kan Estado kooperatiba, iyo ang mga individual na hali sa informal sector na pirming dai na hiling ang pangaipon na magkuanin tin. Dagdag padigdi, ang problema na bako pagiging available as in pirming downtime an online registration as in update system kang BIR na nagulang man sa mga kooperatiba na iproseso sa antin applications para sa saindang mga miyembro. Nagpirma sa sarong kasunduan ang Maharlika Investment Corporation o MIC para magkaigwan in 20% stake sa Synergy Grid Development Philippines Incorporated o SGP, ang holding company kan National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Naging testigo si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pagpirma sa binding term sheet agreement sa Malacanang. Ini ang kainot-inoting investment kan MIC na sigon sa palasyo sarong oportunidad sa gobyerno para magkaigwanin dakulang impluensya sa power infrastructure na iyoan magtataonin access na malalaoman asin abot kayang kuryente sa mga Pilipino. Sangonyan ang SGP an may pogol sa 402% ownership interest sa NGCP. Sigun kay MIC President asin CEO Rafael Consing Jr., kapag nakumpleto ang acquisition makakakua nin 2 seat ang MIC gikan sa 9 seats kan SGP board asin 2 pang seat hale sa 15 seats kan NGCP board. Poon kan Enero taon 2009 ang NGCP ang may totalmenteng puder sa pamamahala asin operasyon kan transmission system sa bilog na nasyon dahil sa 25 taon na prangkisa na itinaokan Kongreso. Sa paagi kan kasunduan, mapoproteheran ang supply nin kuryente sa nasyon kontra sa mga panluwas na patakot asin disruptions asin magiging parte naman ang gobyerno sa mga desisyon kan NGCP. Sa barata niya sa ibang nasyon, maabot sa 1,000 na mga immigrants na ang inaresto poon kan magtukaw sa pwesto si US President Donald Trump. Ang mga nadakop na 956 parte kan immigration crackdown ni Trump. Ang sa iyang sinalida na si dating US President Joe Biden
Uminabot sa 3,000 o kaya 311 na mga immigrants ang pinadeport na kadaklan sa sainda nakakomitir ng krimen. Sinakyada kan immigration as in Customs Enforcement o ICE ang sanctuary city sa Chicago, siringman sa lugar kan Miami as in New Jersey. Siniguro man ni Trump na mas papakusong paninda ang gigibo na pagdeport sa mga illegal immigrants. Baretang Sports, naghilingan sa ginibong PSA Annual Awards Night kasubanggi an magtugang na Carlos asin Carl Eldro Yulo. Inumaw ni Kaloy an nguhod na tugang na nagresibe nin special citation sa gymnastics. Game na nagparetrato an magtugang na Yulo. Kaibahan kan double Olympic gold medalist sa Manila Hotel, kaibahan an girlfriend na si Chloe San Jose. Athlete of the Year an honra na itinao kay Kaloy matapos an matrayong po niyang pagsabak sa 2024 Paris Olympics kung sa induang gold medal ang natukdol niya. Sa satuyang bareta sa Siyensya at Teknolohiya, nadiskubre ka mga siyentista sa Nanyang Technological University sa Singapore na pera sa mga kahoy pwede palang gibuho na papel ang mga pollen hali sa mga burak. Ang papel na gibo sa pollen kayang i-reuse o otrong gamiton. Ipinararom ka mga researchers sa makusog na pagproseso ang mga pollen asin ginamitan ni non-allergenic asin standard laser printer para man mapunas ang surat sa pollen paper kay puan mo ining dugdugo nin tubig. Ang pollen paper pwedeng magamit nin 8 beses asin pwedeng mairesiklo. Sa pagikan pollen paper mabubuwasan ang mga kahoy na piguputol asin madali inan pag-dispose kay ni. Sa ngunyan limitado pang maray ang numero ka mga pigapaluwas na pollen paper sa Singapore dahil ang tadipisil makatipon nin dakol na mga pollen na kaning makapagprodusir nin kadakol na pollen paper. Istoryang naiiba. Sarong tourist attraction sa Pakistan ang nakapagrehistro ng bagong Guinness World Record dahil sa pinakadakulang inflatable castle sa bilog na Kinaban. Kinumpirmar kan Guinness World Records Organization na ang Jumbo Jump sa Karachi, Pakistan ang pinakabagong record holder kan titulong largest inflatable bouncy castle. Ini ang dahil sa may sukol ini na 15,295.51 square feet o 1,420 square meters. Ang Jumbo Jump, ang may maximum capacity na 200 katawo as in may slide, assault course, climbing walls as in photo booth. Naglalaom an may sadiri kan Jumbo Jump na si Safir Khan na dakol na mga international tourist ang mainganyar kan Jumbo Jump. Flashback. Enero 28 kan taon 1920 o 1920, kanamundag sa Legazpi City, Albay, si Salvacion Lim, ang pamosong Filipino fashion designer sa nasyon. Siya nangenot sa paggibo ng mga modernong terno na naging in demand sa mga Pilipino bago pa man mangyari ang World War II. Kaibanan sa naging mentor niya sa pag-eskwela, si Botong Francisco na may dakulang impluensya sa iya para sa iyang mga disenyo sa mga bado. Kaibanan sa iyang tugang na si Purificacion, pinunaninda ang pagkakaigwanin fashion design shop sa Manila kan 1947 kung saan apera sa pagpabakal nin mga bado nagiging man ining pasyaran ka mga gustong mag-adal manungod sa fashion collection asin iba pang teknik sa paggibo nin bado. Bagatugang inapuan kabilugan kasatuyang alas 12 mga bareta. Kini pa nasing kinalap sa DCGB News sa nakalis na 6 oras. Sa pangarap po ka nakatuwang nato sa pagsurat ng bareta, Angel Mustaza. Dual man sa newsroom, sina Jenny Matthew Ballaran, asin Mary Joy Jaresco. Narong technical, katuwang ta si Chief Ramir Tanay. Bantang sa DCGB Social Media Department, diyan po dyan si Jerome Nico Martinez. Hello kay Hana Amor. Good afternoon daw, sabi niya. Sharing man si Jenny Stola, good afternoon. Papa Mar and Jasmine. Hello to Geodetic Engineer Karen Sarsa Stola. Keep up the good work. Sharing man siyempre si Sir King Rinaldo listening and watching from Bangkinuhan. Hello daw kay Jasmine. Sabi ni Sir King. And siyempre sa pangarap po ka nag-antabay sa ato sa DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel as in DCGB Live app. Sharing man sa nakatune in sa 729 kHz sa bitan kan sa indong mga radyo. Sa pangarang kabilog na tropa ka Mega Force Patrol, kami po ang sa mga naging tagapagbareta.
Ako po, si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardela Dengiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration,